Testimonio pa hende muhé. Sea bendishoná. Señor ta kontestá. I esaki ta e eksperensia di Sandra Kuchman for di Argentina. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo kapítulo 28 versíkulo 6 te ku 7. Bendishoná sea Señor, pasobra el a skucha bos di mi súplika. Mi kurason ta konfia den dje i mi ta wòrdu yudá. Nos tabata tin ku muda atrobe. Despues di hopi buska un bon lugá pa biba i sigur i den un bon kondishon, nos a haña un apartamènt ku no tabata hopi kómodo i huntu ku esei nos di dos beibi tabata serka di nanse. Nos no tabata tin garashi i nos dos outonan mester a keda pará pafó. Komo ku esei tabata e úniko apartamènt ku nos por a haña riba e urgensia di tempu, nos a regla e papelnan ku e doño di kas. E bario no tabata sigur i nos a tuma nota ku nos outo ta falta bateria, tayo i mas kos. Nos a kuminsá preokupá, speshalmente mi kasá ku tabata biaha konstantemente. Nos a resa komo famia pa Dios permití nos haña un kas mas sigur. Nos a bai wak diferente kas ku nan ta hür pero sin ningun resultado. Asina ta ku nos a disidí di laga tur kos den Dios su man. Durante sinku luna nos a resa i keda buska kas pero nada. Pasku tabata aserkando i den e dianan ei un mener di edat a yega na mi ofisina i puntra mi si mi tabata buskando un kas pa hür. Mi a keda asombrá i mi a bis'el ku sí. El a puntra mi kon bo ke e kas i den kua lugá den kua suidat lo bo ke e kas. Mi ke bai kumpra un kas pa mi hür e kas ku boso, el a agregá. Mi no tabata por a kere. Mi a konta mi kasá i nos a rekonosé ku Dios a dirigí tur kos. Di otro forma, e kos lo no a bai asina perfekto. Algun simannan despues, E hòmber a kumpra e kas i el a pidi nos pa bai wak e. Nos a keda enkantá. Nos a puntra pa e preis di hür i komo ku e tabata demasiado karu, nos a wanta. Sin diskutí, e hòmber a bisa, Te ku kuantu boso lo por paga? Mi kasá a bis'el e kantidat di sèn i e hòmber a respondé, Ta bon, mi ta aseptá. Mi a kumpra e kas pa bosonan biba den. E úniko kos ku mi ta pidi boso ta pa boso fèrf e kas i pone e kashinan. E hòmber aki no a hasi kòntrakt ku nos, ni tampoko el a pidi nos un luna di bòrg ni garantia. Solamente el a duna nos un kuenta di banko pa tur luna nos depositá e sèn. Ta inkreibel kon Dios ta kontestá nos orashonnan. Nos a siña konfia den Dios i pone den orashon asta e kosnan di mas chikitu den nos bida. Dios ta na altura di tur detaye i e ta kontestá mas ayá di loke nos por spera. Nos ta glorifiká e nòmber di Dios awe meinta pa e bunita testimonio di kontesta riba orashon. Loke ku bo tin mester na e momentunan aki, laga nos resa, laga nos konfia i laga nos kere ku Dios ta skucha e bos di nos suplika. Laga nos tin un palabra di orashon. Awe meinta, Señor, nos ta alabá bo, nos ta yama bo danki, Señor. Ku bo ta un Dios ku ta kla pa skucha nos orashonnan. Bo ta un Dios ku no ta surdu, bo no ta drumi i tampoko bo no ta kabishá. Bo ta pendiente pa tur loke nos tin mester i na e momentu oportuno lo bo duna nos loke nos tin mester. Danki Señor pa e bon Dios i un bon Tata ku bo ta pa nos. Bendishoná nos riba e dia aki, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Testimonio pa hende muhé. Sea bendishoná. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan. e problemanan di mas grandi i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.